Hari ini, marilah berkongsi firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk Never Say No. Ya, kali pertama tajuk khotbah saya dalam bahasa Inggris. Apakah maksudnya? Ya, bermaksud, janganlah katakan no. Kita tidak patut menjawab no kepada siapa. Kita tidak patut katakan no di hadapan Tuhan. Seperti, saya tidak dapat lakukan, atau saya tidak akan lakukan. Tidak kira kita berada dalam apa jua keadaan. Jika kita meringkaskan ajaran Alkitab yang terus mengajar manusia, sehingga masa kini adalah, janganlah berkata kepada Tuhan, no. Jika kita selalu berkata kepada Tuhan, ya, saya akan mentaati perintah-Mu. Amin. Terus mempunyai sikap sedemikian, kita dapat kembali ke kerajaan syurga yang pernah kita hilang. Dan mengambil bahagian dalam jamuan indah yang diadakan di syurga sebagai anak-anak Tuhan. Tajuk khotbah hari ini adalah unik, dan saya juga menggunakan tajuk khotbah dalam bahasa Inggris berkali pertama. Never say no. Janganlah katakan no, tetapi marilah bersedia dengan iman untuk mengatakan ya dan amin apabila Tuhan memanggil kita. Mengapa kita tidak patut katakan no kepada Tuhan? Di dalam buku Yesaya bab 55 tertulis, rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Manusia tidak dapat melihat, walaupun sesaat di hadapan. Sebaliknya, Tuhan memimpin kita sambil melihat keabadian. Jadi janganlah obses terhadap apa yang berlaku pada masa ini, tetapi bergantung pada Tuhan, mempercayai Dia yang dapat melihat keabadian. Apabila kita dipimpin oleh Tuhan, kita tidak patut berkata, tidak, saya tidak dapat, saya tidak akan. Jika kita katakan sebegitu, sesuatu itu tidak akan terjadi. Tuhan melihat akhir dari permulaan. Tuhan turun ke bumi, meninggalkan tatanya yang mulia untuk selamatkan kita, untuk membimbing anak-anak syurgawi ke kerajaan syurga sebetulnya. Tuhan sedang mengajar, memimpin, dan melatih kita secara rohani di bumi, agar kita dapat bertaubat. Sebab itulah, kita harus percaya kepada Tuhan sepenuhnya, mengikut Dia ke mana sahaja, Dia membimbing kita menurut ajarannya, dan mesti menjawab, ya, tidak kira firman apa yang diberikan kepada kita. Walaupun kita melihat Alkitab, dari buku Kejadian hingga Wahyu, dari zaman nenek moyang iman kita, hingga akhir zaman Roh Kudus ini, mereka yang berkata yes dalam kehendak Tuhan. Jika kita hendak meringkaskan semua ajaran Alkitab menjadi satu ayat, ia akan menjadi never say no kepada Tuhan. Kita boleh mengatakan no kepada manusia bagi perkara yang kita tidak mahu lakukan. Tetapi untuk menganugerahkan kita syurga abadi dan pengampunan dosa, Tuhan selalu memberikan perintah tertentu. Jadi marilah kita percaya hal ini sepenuhnya dan mengikut jalan ke mana sahaja Dia membimbing kita. Marilah kita melihat melalui Alkitab bahwa orang yang menerima berkat dengan tidak mengatakan no kepada Tuhan dan memastikan bahwa kita harus miliki iman yang tidak patut katakan no kepada Tuhan pada setiap zaman. Zaman Bapa, zaman Anak, dan juga zaman Roh Kudus yang terakhir, yaitu zaman kita. Marilah melihat buku Matius, bab 4 ayat 17. Sejak waktu itulah Yesus memberitakan, bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat.
Dan ketika Yesus sedang berjalan menyusur danau Galilea, ia melihat dua orang bersaudara, yaitu Simon yang disebut Petrus dan Andreas saudaranya. Mereka sedang menerbangkan jala di danau, sebab mereka penjala ikan. Yesus berkata kepada mereka, "Mari ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Hal yang seterusnya adalah apa yang harus kita lakukan. Petrus dan Andreas sedang menerbangkan jala di laut. Untuk menjadikan mereka murid-muridnya, Yesus memanggil mereka, "Marilah ikutlah aku akan menjadikan kamu penjala manusia." Kemudian, lihatlah apa yang mereka katakan, sama ada menjawab no atau yes. Kalian semua, Petrus dan Andreas, ialah orang yang diberkati. Betul? Petrus ialah seorang rasul yang sangat terkenal, sehingga diberikan kunci kerajaan surga. Yesus berkata, "Mari, ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Ayat 20. Lalu mereka pun segera meninggalkan jalannya dan mengikuti dia. Mereka mengikut Yesus. Adakah itu bermaksud mereka berkata yes atau no kepada Yesus? Mereka mengikut Yesus dengan jawaban positif. Ya, kami akan mengikut engkau. Amin. Ayat 21. Dan setelah Yesus pergi dari sana, dilihatnya pula dua orang bersaudara, yaitu Yakobus anak Zebedeus dan Yohanes saudaranya, bersama ayah mereka Zebedeus, sedang membereskan jala di dalam perahu. Yesus memanggil mereka, dan apakah jawaban mereka? Adakah mereka menjawab no? Semua berkata yes. Kerana mereka menjawab yes, apakah yang mereka lakukan? Mereka segera meninggalkan perahu serta ayahnya, lalu mengikuti dia. Kalian semua orang yang diberkati, di dalam 66 buah buku Alkitab, tidak pernah berkata no kepada Tuhan. Jawaban mereka selalu apa? Yes. Kerana mereka percaya bahwa Tuhan mengambil berat dan mengasihi mereka lebih daripada Dia sendiri. Semasa menjalani kehidupan di bumi ini, kadangkala kita merasa penat, letih, dan sukar. Namun, melalui proses itu, Tuhan membimbing kita ke kerajaan surga abadi dan ke kebahagiaan, berkat abadi, serta ke dunia kehidupan kekal. Kursus ini adalah apa yang harus kita jalani buat sementara. Jadi, Tuhan memimpin kita dalam proses itu. Pada saat proses ini, jika Tuhan bertanya, "Mahukah kamu mengikut aku?" Jawaban kita mestilah, "Ya, saya akan mengikut engkau." Adakah Anda akan terus mengikut jalan ini? Ya, saya akan. Mengapakah kamu rela ikuti jalan yang mencabar ini? Apa yang harus kita jawab jika Bapa dan Ibu bertanya kepada kita pada masa depan, "Kerana saya mengasihi Tuhan dan mempunyai iman terhadapmu, saya mengikut jalan itu kerana saya percaya kepadamu. Saya percaya bahwa kemana sahaja engkau membimbing kami, itu untuk keselamatan kami dan demi berkat kami. Itu untuk mengampuni dosa kami, dan saya percaya fakta bahwa kemana sahaja engkau membimbing kami, engkau membimbing kami ke kerajaan kehidupan kekal." Kita harus menjawab seperti ini, bukan? Pada zaman Roh Kudus ini, apakah jenis iman yang harus kita miliki? Marilah pastikan ini melalui Alkitab dan menguatkan iman kita. Marilah mencari contoh orang lain yang diberkati dengan mengatakan ya kepada Tuhan. Buku Kejadian bab 6, ayat 9. Inilah riwayat Nuh. Nuh adalah seorang yang benar dan tidak bercela di antara orang-orang sezamannya. Dan Nuh itu hidup bergaul dengan Tuhan. Nuh memperanakan 3 orang laki-laki, Sem, Ham, dan Yafet. Adapun bumi itu telah rusak di hadapan Tuhan dan penuh dengan kekerasan. Tuhan menilik bumi itu dan sungguhlah rusak benar, sebab semua manusia menjalankan hidup yang rusak di bumi. Berfirmanlah Tuhan kepada Nuh, "Aku telah memutuskan untuk mengakhiri hidup segala makhluk, sebab bumi telah penuh dengan kekerasan oleh mereka. Jadi aku akan memusnahkan mereka bersama-sama dengan bumi. Buatlah bagimu sebuah bahtera dari kayu gofir.
Batera itu harus kau buat berpetak-petak dan harus kau tutup dengan pakal dari luar dan dari dalam. Beginilah engkau harus membuat batera itu. 300 hasta panjangnya, 50 hasta lebarnya, dan 30 hasta tingginya. Buatlah atap pada batera itu, dan selesaikanlah batera itu sampai sehasta dari atas, dan pasanglah pintunya pada lambungnya. Buatlah batera itu bertingkap bawah, tengah, dan atas. Sebab sesungguhnya, aku akan mendatangkan air bah meliputi bumi untuk memusnahkan segala yang hidup dan bernyawa di kolong langit. Segala yang ada di bumi akan mati binasa. Tetapi dengan engkau aku akan mengadakan perjanjianku, dan engkau akan masuk ke dalam batera itu. Engkau bersama-sama dengan anak-anakmu, dan isterimu dan isteri anak-anakmu. Dan dari segala yang hidup, dari segala makhluk, dari semuanya haruslah engkau bawa satu pasang ke dalam batera itu, supaya terpelihara hidupnya bersama-sama dengan engkau. Jantan dan betina harus kau bawa. Dari segala jenis burung, dan dari segala jenis hewan, dari segala jenis binatang melata di muka bumi. Dari semuanya itu harus datang satu pasang kepadamu, supaya terpelihara hidupnya. Dan engkau bawalah bagimu segala apa yang dapat dimakan. Kumpulkanlah itu padamu untuk menjadi makanan bagimu dan bagi mereka. Lalu Nuh melakukan semuanya itu, tepat seperti yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Demikianlah dilakukannya. Apa maksud demikianlah dilakukannya? Sebagai hasil tindak balasnya yang indah, ya, Nuh dan keluarganya telah diberkati dan dilindungi oleh Tuhan. Manakala semua manusia yang lain di bumi ini dibinasakan. Tuhan juga membuka jalan bagi semua makhluk hidup untuk dapat hidup di batera Nuh. Betul? Nuh tidak pernah mengalami berpengalaman sedemikian dalam hidupnya. Bumi ini ditenggelami sepenuhnya oleh air. Tiada sesiapa pun yang pernah melihat peristiwa itu. Namun, bagaimana Nuh bertindak terhadap perintah Tuhan? Nuh menjawab ya, dan tidak pernah berkata no di hadapan Tuhan. Dia melakukannya kerana dia percaya sepenuhnya bahawa Tuhan memerintahkannya untuk dia. Dia percaya semulanya bahawa Tuhan memerintahkan sesuatu bukan untuk mencederakan atau membuat halangan pada masa depan dia. Sebab itulah tidak kira betapa sukanya tugas itu, dia melakukannya. Peristiwa itu adalah apa yang tidak pernah dialami. Kalian semua, pada zaman ini, kita tidak harus melakukan kebodohan dengan mengatakan no kepada Tuhan. Never say no di hadapan Tuhan. Sekarang, marilah pergi ke buku Kejadian bab 12. Setiap orang yang diberkati oleh Tuhan selalu berkata ya kepadanya. Buku Kejadian bab 12 ayat 1. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau, dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Lalu pergilah Abram seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya. Apakah maksud pergilah Abram? Dia menjawab ya dan segera bertindak. Orang yang terkenal di dalam Alkitab seperti Abraham, Nuh, Petrus, dan Yohanes, semuanya sudah biasa mengatakan ya di hadapan Tuhan. Tiada seorang pun yang pernah berkata no kepada Tuhan. Pada zaman Bapa, nabi-nabi selalu berkata ya di hadapan Tuhan. Pada zaman Tuhan Anak, hanya mereka yang berkata yes telah diberkati oleh Yesus, yaitu Tuhan yang datang ke bumi. Begitu juga pada zaman Roh Kudus ini. Kita tidak patut katakan no di hadapan firman roh dan pengantin perempuan, kerana mereka memberikan firman itu untuk masa depan kita yang diberkati. Marilah kita semua berkata yes. Amin. Apabila kita mengikut seperti itu, kita semua akan diberkati seperti Abraham dan Nuh. Tuhan berfirman,
Aku akan memberkati orang yang memberkati engkau, dan mengutuk orang yang mengutuk engkau. Apakah jenis iman yang akan diberkati? Marilah melihat buku Yohanes bab 12. Buku Yohanes bab 12, ayat 48 berkata, "Barang siapa menolak aku dan tidak menerima perkataanku, ia sudah ada hakimnya, yaitu firman yang telah kukatakan. Itulah yang akan menjadi hakimnya pada akhir zaman. Sebab aku berkata-kata bukan dari diriku sendiri, tetapi Bapa yang mengutus aku. Dialah yang memerintahkan aku untuk mengatakan apa yang harus aku katakan dan aku sampaikan. Dan aku tahu bahwa perintahnya itu apa? Hidup yang kekal." Siapakah aku di sini? Yesus. Yesus tahu bahwa perintah Tuhan Bapa adalah apa? Dia tahu bahwa itu adalah hidup yang kekal. Dapatkah kita berkata no terhadap firman Tuhan yang memberikan kita kehidupan kekal? Semua jawaban adalah yes pada setiap masa. Kerana Yesus percaya fakta ini dengan penuh keyakinan, kerana dia tahu bahwa perintah dan ajaran Tuhan adalah kehidupan kekal, bagaimanakah dia dapat berkata no di hadapan Tuhan? Aku tahu bahwa perintahnya itu adalah hidup yang kekal. Seperti Abraham, Nuh, Petrus dan Yohanes, semuanya yakin tentang ini. Jadi mereka dapat mengikut jalan Tuhan dengan selalu menjawab ya dan menjadi nenek moyang, bukan? Buku Ulangan bab 28, ayat 1. "Jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu, dan melakukan dengan setia segala perintahnya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini." Yesus berkata, "Aku tahu bahwa perintahnya itu adalah hidup yang kekal." Kerana dia tahu dan yakin percaya segala perintah Tuhan, dia berkata demikian. Melakukan dengan setia segala perintahnya yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, maka Tuhan, Tuhanmu akan apa? Mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu. Engkau mendengarkan suara Tuhan, bermaksud engkau mematuhinya. Sikap iman yang tidak berkata no adalah kepatuhan. Melalui ajaran Alkitab, Tuhan memberitahu manusia secara ringkas tentang bagaimana untuk menerima berkat. Namun malangnya, mereka tidak mempercayai firman Tuhan dan ajaran Alkitab. Jadi mereka tidak melakukannya. Hari ini, mengapakah Anda datang ke gereja? Bukankah Anda datang ke sini untuk menerima berkat daripada Tuhan? Sama ada berkat rohani atau fisikal, Anda datang ke sini untuk menerima berkat daripada Tuhan. Kalau begitu, rahasia untuk menerima berkat tertulis di sini. Ada tertulis, jika kamu melakukan ini, kamu akan diberkati. Tetapi ramai orang tidak melakukan ini. Never say no. Kita tidak harus menolak firman Tuhan dengan berkata, "Saya tidak akan melakukan ini. Saya tidak suka melakukannya." Sebab itulah, Tuhan berjanji kepada manusia, segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan. Segala berkat ini akan datang kepadamu dan menjadi bagianmu jika engkau mendengarkan suara Tuhan, Tuhanmu. Ayat 3, "Diberkatilah engkau di kota, dan diberkatilah engkau di ladang. Diberkatilah buah kandunganmu, hasil bumimu dan hasil ternakmu, yakni anak lembu sapimu, dan kandungan kambing dombamu. Diberkatilah bakulmu dan tempat adonanmu. Diberkatilah engkau pada waktu masuk, dan diberkatilah engkau pada waktu keluar." Tidak kira apa yang mereka lakukan, Tuhan akan sentiasa memberkati mereka. Kepada siapa? Kepada mereka yang never say no. Janganlah berkata, "Saya tidak akan melakukan itu. Saya tidak dapat melakukannya." Tidak, saya tidak akan. Sebaliknya, kita mesti sentiasa berkata ya di hadapan Tuhan. Jika berbuat demikian, kita akan diberkati pada waktu kita masuk atau keluar. Tidak kira apa yang kita lakukan,
Jika ia dijalankan melalui kehendak Tuhan dan menggembirakannya, dia akan membenarkan serta memenuhi semuanya. Tidak ada yang mustahil. Buah kandungan kita, hasil bumi dan hasil ternak kita, yakni anak lembu sapi, dan kandungan kambing domba kita akan diberkati kerana kita. Kita akan diberkati pada waktu masuk dan pada waktu keluar. Berkat-berkat. Dikatakan bahawa setiap tempat akan meluap dengan berkat. Jika kita mempercayai sepenuhnya firman ini dan tumpukan perhatian kepadanya 100%, kita selalu dapat tinggal dalam berkat Tuhan. Kerana ini adalah janji yang telah Tuhan berikan kepada semua manusia. Walaupun begitu, ramai orang mencari cara yang berbeza tanpa mempercayai janji ini. Betapa bodohnya mereka. Cara mereka tidak membimbing mereka ke dalam berkat. Apabila Tuhan berkata, teguhkanlah hatimu, teguhkan hati anda. Apabila Tuhan berkata, aku akan menolong engkau, percayalah bahawa Tuhan menolong anda. Apabila Tuhan berfirman, jika engkau mendengarkan suara Tuhan, diberkatilah engkau pada waktu masuk dan pada waktu keluar. Anda hanya perlu terimanya dengan hati yang berkata amin. Tetapi berkata, walaupun begitu, saya fikir, mereka membuat ruang untuk meletakkan fikiran sendiri. Ruang itu membuatkan semua perkara tidak teratur dan menghalang jalan untuk diberkati. Agar mereka tidak dapat melihat jalan kehidupan kekal yang telah disediakan Tuhan. Kita tidak patut katakan no. Tolong jangan lupa sekurang-kurangnya tajuk khotbah hari ini. Buku Hakim-Hakim bab 7 ayat 1. Adapun Yerubal, itulah Gideon, bangun pagi-pagi dengan segala rakyat yang bersama-sama dengan dia. Lalu mereka berkemah dekat mata air Harod. Perkemahan orang Midian itu ada di sebelah utaranya, dekat Bukit More, di lembah. Berfirmanlah Tuhan kepada Gideon, terlalu banyak rakyat yang bersama-sama dengan engkau itu, daripada yang ku hendaki untuk menyerahkan orang Midian ke dalam tangan mereka. Jangan-jangan orang Israel memegah-megahkan diri terhadap aku, sambil berkata, tanganku sendirilah yang menyelamatkan aku. Maka sekarang, serukanlah kepada rakyat itu demikian. Siapa yang takut dan gentar, biarlah ia pulang. Enya dari pegunungan Gilead. Lalu pulanglah 22,000 orang dari rakyat itu dan tinggallah 10,000 orang. Berbanding dengan bilangan musuh, jumlah mereka terlalu sedikit. Walaupun begitu, apakah yang Tuhan katakan kepada Gideon? Terlalu ramai rakyat yang akan bersama-sama dengan engkau itu. Ia bukan kerana mereka benar-benar banyak. Melalui kuasa Tuhan, dia dapat mengalahkan musuh dengan bilangan rakyat yang jauh lebih sedikit. Tetapi mereka tidak mempercayainya. Mungkin mereka berfikir, wah, kita membuatkan ini berhasil kerana bilangan kita adalah besar. Tuhan bimbang bahawa mereka akan mempunyai iman yang salah seperti ini. Jadi dia berkata, sesiapa yang gemetar takut, pulanglah sebab terlalu banyak rakyat. Jika Gideon berkata kepada Tuhan, no, engkau harus menambahkan, tetapi mengapakah menyuruh saya untuk mengurangkan? Kalau begitu, apakah hasil yang akan keluar dalam pertempuran melawan Midian? Sekiranya dia berkata demikian, mereka tidak akan dapat memenangi pertempuran. Walau bagaimanapun, Gideon tahu bahawa Tuhan adalah Maha Kuasa. Dia selalu berkata, yes, saya akan lakukan seperti yang engkau katakan. Ia terlalu suka bagi 300 orang untuk mengalahkan 135,000 orang. Walaupun begitu, Gideon berkata, ya, saya akan berbuat demikian. Dia membiarkan semua orang yang lain pulang kecuali 300 orang. Kita tidak bersuara dalam keadaan ini. Tidak ada orang dapat membuat rancangan atau strategi dalam situasi ini. Satu-satunya strategi adalah bergantung kepada Tuhan. Hasilnya, 300 orang mengalahkan 135,000 orang Midian. Dan orang Israel dibebaskan daripada penindasan orang Midian. Betapa hebatnya. Hasil yang hebat ini datang dari mana? Iman yang tidak berkata, no.
Semasa hidup di dunia ini, kita bertanya, Tuhan, apa yang harus saya lakukan dalam situasi ini? Apa yang perlu saya lakukan dalam keadaan ini? Kemudian, Tuhan berkata, lakukan ini dan lakukan itu. Tetapi ada yang berkata, oh, saya tidak fikir itu akan berhasil. Jika dia mahu katakan demikian, mengapa dia bertanya kepada Tuhan? Dia tidak patut bertanya. Betul, kita mesti percaya bahwa berkat lain yang disediakan Tuhan sedang menunggu pada masa seterusnya. Yesus percaya bahwa firman Tuhan adalah hidup yang kekal. Jadi dia taat sampai mati. Dia hanya berkata ya dan menunjukkan teladan kepada kita. Hari ini, kita telah melihat banyak sejarah tentang nenek moyang iman yang tertulis di dalam Alkitab, termasuk kerja Gideon. Kita harus yakin bahwa Tuhan sedang menyediakan masa depan kita dan bekerja untuknya. Apabila kita mempunyai iman seperti ini, kita dapat mengatakan ya di hadapan Tuhan. Jika tidak, beberapa peratusan pemikiran kita selalu mendahului kehendak Tuhan. Walaupun kita mengaku mempercayai Tuhan, kita mahu mematuhi 90% firman-Nya, tetapi menambahkan 10% pemikiran sendiri. Kalau begitu, kehendak Tuhan hancur sepenuhnya. Apabila kita mempunyai 100% iman yang mengikuti kehendak Tuhan, berkata ya, dia akan melakukan mujizat yang begitu besar seperti kerja Gideon, kerja di Jericho, dan kerja membelah Laut Merah. Marilah kita percaya kerja hebat seperti itu pasti akan berlaku dalam keadaan itu. Marilah melihat satu firman lagi di dalam buku Yosua bab 1. Buku Yosua bab 1 ayat 1. Sesudah Musa hamba Tuhan itu mati, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua bin Nun, abdi Musa itu, demikian, hambaku Musa telah mati, sebab itu bersiaplah sekarang, seberangilah sungai Yordan ini, engkau dan seluruh bangsa ini, menuju negeri yang akan kuberikan kepada mereka, kepada orang Israel itu. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu, seperti yang telah kujanjikan kepada Musa. Tuhan mengisytiharkan, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu. Yosua percaya dan mematuhi Tuhan. Dalam kerja untuk menaklukkan tanah Kanaan, Yosua selalu berkata ya terhadap perintah Tuhan dan tidak pernah berkata no. Jawabannya selalu ya. Ayat 4. Dari padang gurun dan gunung Libanon, yang sebelah sana itu sampai ke sungai besar, yakni sungai Efrat, seluruh tanah orang Het, sampai ke laut besar di sebelah matahari terbenam. Semuanya itu akan menjadi daerahmu. Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti aku menyertai Musa, demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkaulah yang akan memimpin bangsa ini memiliki negeri yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Hanya kuatkan dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hambaku Musa. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri. Supaya apa? Supaya engkau beruntung, kemanapun engkau pergi. Di sini, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu. Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan hukum. Aku akan menyertai engkau kemana sahaja kamu pergi. Kalian semua, adakah terdapat berkat yang lebih besar daripada ini? Adakah terdapat senjata yang lebih kuat daripada ini? Tuhan berfirman kepada Yosua, aku akan memberikan kepadamu segala negeri yang telah kujanjikan. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu. Memandangkan Tuhan katakan seperti ini, Yosua selalu berkata ya terhadap perintahnya. Apabila menaklukkan kota Jericho, orang Israel pergi mengelilingi kota itu sebanyak sekali setiap hari, dan 7 kali pada hari ke-7. Ketika Tuhan menghantarkan kehendaknya yang kuat, berkata, sekarang berteriak.
semua orang bangun dan berteriak. Kemudian kota itu menjadi lemah seperti kota kertas dan runtuh di hadapan mereka. Kalian semua, kita perlu berhati-hati mengapa Tuhan mencatatkan tentang kerja nenek moyang iman di dalam Alkitab. Mengapa dia meninggalkan rekod ini? Mereka memegang sikap iman, never say no. Di hadapan Tuhan, mereka tidak pernah berkata no, tetapi meninggalkan teladan iman yang baik dengan selalu berkata ya. Sebab itulah, Tuhan memberkati sama ada mereka masuk atau keluar. Berjalan lancar dalam apa sahaja yang mereka lakukan. Janganlah menganggap semua ajaran Alkitab hanya sebagai sejarah. Tuhan pada masa itu adalah Tuhan pada masa kini. Dialah Tuhan kita yang memimpin kita sekarang, serta akan memberikan berkat dan kehidupan kekal di kerajaan surga buat selama-lamanya. Tiada batasan masa dan ruang di dunia Tuhan. Jadi Tuhan yang bersama dengan Musa itu, bersama dengan kita pada zaman ini. Tuhan yang bersama dengan Abraham itu, bersama dengan kita. Tuhan yang bersama dengan Noah itu, bersama dengan kita. Tuhan sentiasa memberikan mereka berkat. Jadi, pada akhir zaman Roh Kudus ini juga, mereka yang mengatakan no, tidak dapat diberkati. Tuhan berkata, Anda harus mengelilingi kota itu 7 kali pada hari ke-7 dan berteriak. Tetapi bagaimana jika Yosua berkata, no Tuhan, tolong jangan berbuat demikian. Ini bukan strategi. Ini bukan rancangan bagus. Bagaimanakah kita dapat menaklukkan kota dalam cara itu? Jika begitu, orang Israel tidak akan pergi ke depan bahkan satu langkah pun dan mungkin hancur di hadapan pintu masuk tanah Kanaan. Marilah kita selalu melakukan seperti Yosua, Gideon, dan Petrus. Apabila kita semua mempunyai iman yang mengatakan ya kepada perintah Tuhan, kita dapat menerima berkat dalam semua kerja yang kita lakukan, bukan? Kita pasti akan masuk ke surga, betul? Apakah yang Tuhan katakan tentang rancangan kita? Dia menyuruh kita untuk meninggalkannya. Manusia terlalu kurang dalam kecerdasan, tetapi fikirkanlah rancangan Tuhan yang menguruskan seluruh alam semesta. Kita tidak tahu tentang apa yang perlu dilakukan apabila menghadapi masalah di bumi kecil ini. Namun, Tuhan menciptakan persekitaran bumi ini yang tidak dapat dibayangkan. Tambahan pula, Dia menciptakan seluruh alam semesta dan Dia mengurusnya. Tuhan membimbing kita ke jalan keselamatan, mengetahui permulaan dan terakhir kita, serta melihat masa lalu dan masa depan kita. Jadi marilah kita menjadi seperti Abraham yang selalu berkata ya kepada Tuhan, seperti Nuh yang juga berkata ya, seperti Gideon yang juga berkata ya, dan seperti Yosua yang juga berkata ya. Tuhan menyuruh kita untuk menyelamatkan seluruh dunia, serta memberitakan Injil di Samaria dan sehingga ke penghujung bumi. Jadi saya berharap bahwa kita akan memenuhi kehendak Tuhan itu dengan menjawab ya. Dia mengamanahkannya kepada kita kerana ia pasti akan dipenuhi. Kita berfikir, bilakah ini akan dilakukan? Bilakah kita dapat menyelesaikannya? Kerana kita mahu melihat beberapa tanda untuk merasakan bahawa ia hampir selesai. Namun, kota Yeriko tidak ada sebarang tanda untuk runtuh, bahkan 1% pun, sehingga hari ke-7. Namun apabila mereka mematuhi semua firman Tuhan, segala-galanya telah dipenuhi dalam seketika. Kita perlu menunggu kehendak Tuhan selepas melakukan semua tugas yang diamanahkan kepada kita. Kita dapat diberkati sama ada masuk atau keluar jika kita tidak berkata no. Inilah cara rahsia untuk diberkati. Saya berharap sekali lagi bahawa semua ahli keluarga Sion bahagikan firman ini di hati dan mengikut Tuhan kemana sahaja Dia membimbing kita.
Dengan ini saya tambahkan khutbah hari ini. Terima kasih banyak.